Arriva là col vento. Bravissimi, papà. Daniel. Hai visto come sono stati tutti gli altri?